Kedamtang apor ahut West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi jasemet Muthade pen Ami Langlongchor entry tax gate kephridak adim along All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum kahumri dam. Karbi Anglong ahoi kopi kosonlone maduda klardak alamthe kachinine ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Assam Sorkar pen Meghalaya Sorkar angbong give and take policy along kachedondun ajoksi adim along anta humri dam haihedetlo pusi ke-ongdung arat atum lapen rat chari asong atum pen akoi arvak ponlo. Bangso aphi kedamtang Jangmi niphai 28 arni APHLC rat chari asong ahin pen Ami Langlongchor along humri damsi ahoi amongve chedon dam rinti. Karbi Anglong Autonomous Council atum kevang haihedet abangke thang alam amatsi ave. Lake give and take policy along kachekroidundet ajoksi amethang amat kachephere pensi vang haihedet pusi Baithalangso LAC maiphu Bikram Hanse pen rat athengno ningjepon. Piloma give and take alam abang chedon-etlo. Kachedondun komatlo, song throk atum, hile kaman ke-ot atum, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, MLA bangphli ta chedondun-etlo, MP ta chedondun-etlo. Pini arni nangtum karju ahok alamlo. BOP dak nangsemarlo, lapen alanglitum aphan non gate nangsemarlo, chomang atum nangphri thu vangthu hamlo, alanglitum pi pulo chevang haihedet. Chevang haihe nangkoklo, agreement along a signature dolap ke bang. Lalo kadi, nangtum karju alam ahok choklo. Halapu APHLC maiphu J.I. Kathar kaningjepon atengke ahoi kacheraikomji aphan ke theklonglepin. Athe ladak police kedo banghini bangkethom anchot. La anchot kalisi thangnat avarsai ta Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap pipe. Kachethor ame kave ajoksi generator ta nelitum alongsi nangkehangdunthu. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum generator isi anta pi-un-edetlo ma pusi karju padopo. La border alam dak nangketheklong ke lapu helo, police ta amen jongjong chot, jongsi Assam government lapen council atum ahoksi a border kecherai kangtung pu asonte dak police erhangji apotlo. Seta non ke police ta totphrong bangkethom bak si do. Chekomrom. Lapen alanglitum la-anchot ta kalilang, thang a facility ta pipe, council pen government pen ke light ta pipe si nelitum aphansi generator ta nanghangdunthu police atum ta. Athik thethe mo aphi ke police atum ta nelitum pensi hile ta nangla nanghangdunthu rong ta the, lapuson si kecheplang non. Athe alam binong abangke la council ke la kedo-an alongle ta hala give and take along pidun-etlo rokom, lasi alanglitum dak vang haihedet. Lasi Assam Sorkar atum jasemet BJP atum bidi kanglim klemsi inglong akhei hijan kapacharvo abidi abangke ingtonpon nangji puta J.I. Kathar pen ningjeponthu. Langhempi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.